Kum 2020 Pentecost Day Pathienin a mi ṭhuoi tlung a. Chuong zing lai chun lockdown leiin kohran mipuihai inkhawm thei naw inla khawm, media team Lamka ICI kohranin an hung buotsaina online sermon nei thei dinga hun ṭha an mi buotsai pek hi lawm um ka ti a, an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Pentecost Day a ni a, ei thupui dingin Thlarau Thienghlim thilthawtheina ti hi vawisuna ei thupui dinga ei hei dit chu a nih. Pathien thu innghatna ding ti min lo ngaithla ngei ei tih. Tirko Thilthawhai bung 1 chang 4-na. Chun an um khawm dam a pawl a, Jerusalem fesan naw ro, Pathien thutiem ka hril in hriet kha lo nghak ro, a ti tlat a. Bung 2 chang 1-a inthawkin lang tiem sa nawk ei tih. Chun Pentecost ni a hung tlungin, an rengin hmun khata an um khawm vung a. Chun kar loin vana inthawkin ri thlipui hrang angin a hung tlung ta phut a. Chu chun an ṭhungna in chu a suksip ta vung a. Chun leihai ama le ama insiemin mei angin an kuoma a hung inlar ta a. Chun an chunga a chuong seng a, an rengin Thlarau Inthiengin an sip ta vung a, Thlarauin an ṭawngtir ang peiin ṭawng danghaiin an ṭawng ta a. Pathienin a thutak tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭhangpuina hnina ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, khawvel buoina le harsatna kara khawm ni sien la, vawisun hun hin online sermon dam buotsai thei dinga hun ṭha i mi pek leiin i hmingin pakin lawmthu kan hril che. Hi thu lo ngaithlatuhai po po ta dinga malsawmna an chang theina dingin mal mi sawma mi sukhring pek ding chein sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le ei hril tang khan, Pentecost Day kum 2020, mihriemin ei duthusam ang takin lo hmang naw inla khawm, hi hun hi remchang taka online sermon zawnga hmang theia Pathienin a mi ṭhuoi hi lawm um ei ti tak zet a nih. Ei thupui ei hung hril ta a, Thlarau Thienghlim thilthawtheina ti a ni a. Thlarau Thienghlim thilthawtheina hang ti hin, tulaia thilthawtheina, thilmak thawtheina dam, sukdamna dam, ṭawngṭai dam theina dam, le thil dang dang, ei lungrila chu, chutieng pang chu, a fufurel thei. Pentecost nghaktuhai lai Thlarau thilthawtheina a tlung kha, vawisun huna ei hang hril nuom tak chu a ni a nih. Pentecost Day ti hi ni 50-na a nih. Isun a thi hma khan Jerusalem suoksan naw ro, Pathien thutiem ka hril in hriet kha lo nghak ro a ti a. Pap thutiem lo nghaktuhai hi a inchuktirhai le inchuktir dang 120 lai an ni a. Isu thi hnung ni 50-na a hung tlung a, Thlarau Thienghlim an nghakna hmun hi Marka nu pindan chunghnung room lien tak kha nih an ti a. Hi hun hi Thuthlung Hlui huna an ni ser, tlaithar Thuthlung Hlui huna an inserna hlak, tlaithar inhlanna ni dam, buphal inhlanna ni dam, chawlkar kut khawm an ti bawk a, Pentecost ni le hin an tuok sar a nih. Hi ni hi vana inthawka Thlarau Thienghlim a tlungna ni tak a nih. Pa Pathien hin a lo remruot diem sa ning a tih. Hi hin Thuthlung Hluia an ni ser, tlaithar inhlanna ni poimaw tak el kha Thuthlung Thara Pentecost ni hin a hung hluolan ta a nih. An rengin an umkhawmna hmun hi Isu le a zirtirhai zan bu an fakna hmun kha a nih. Chu hmuna chun Pathien thutiem chu mi 120 laiin an lo nghak a. Nghak hang ti hin to ṭawk ṭawka inṭhunga nghak el ni loin, ṭawngṭaiin hun an lo hmang mawl mawl a, Pathien beiin an lo kun an lo kun a, nasa takin ṭawngṭainahai hun an lo hmang a nih. Ni 50 ni tak chun ri thlipui angin a hung hrang ta phut el a, an chunga chuongin mei angin an sem dar ta a, lei kha mei angin an lang a nih. Thlarauin an sip a, ṭawng danghaiin an ṭawng ta seng a. Ṭawng danghaiin an ṭawng ta seng a, hang ti hin mi umkhawmhai tam tak hmun tin le ram tina umhai an ṭawng ang pei chun an ṭawng a. Mi tu amani Sap ṭawngin ṭawng sien la, annawleh Hmar ṭawngin ṭawng sien la, Lusei ṭawngin amani ṭawng sien la, Paite ṭawngin amani lo ṭawng ta ang sien la, chuonghai chu mani ṭawng seng angin an lo hriet a. Chu chu tak chu Thlarau thilthawtheina suklanga um chu a ni a nih. Ram dang 16-a inthawk hunghai ṭawng danga an ṭawng kha mak an ti a, ṭhenkhat lem chun, "Uain inrui an nih," an ti hiel a. Peter chu a ngir a, "Vai rik chau a la ni e, uain inrui an ni nawh, hi thil hung tlung ding hi zawlnei Joelin a lo hril lawk ta tam takhai kha a kuo ta," Peter hin chuong ang chun a lo hril cheu a nih. Mak tak chu mipui an pungkhawmhai po po kha mak an ti a, ṭhenkhatin nuizat burin an siem a, "Uain inrui an nih," an ti a. Chuongchun nasa takin mak an ti ni ti ei hmu thei a. Chuong zing lai chun nuisantuhai khawm Thlarau khan a kang pei ta a. Anni khawm chun Thlarau Thienghlim an chang a, an suol chu sun angin an hung hriet ta a. Chu chu Thlarau Thienghlim thilthawtheina mak le ropui em em el chu a ni a nih. Thlarau thilthawtheina petu, Thlarau Thienghlim thilthawtheina petu ti hi la hang hril sa inla. Ri thlipui anga hung tlung chu Hebrai ṭawng chun thli hi ruah an ti a. Chu chu Thlarau Thienghlim chu ruah ang chun thlipui angin a hung hrang ta a, a hung tlung ta a. Chuongchun chu Jerusalem pindan chunghnunga umhai chu a sukhning ta a, a sukchang ta a, an thei lo, an thaw thei ṭhak lohai dam kha an hung thaw thei a, an thaw thei ṭhak lohai khawm, an thaw ngam nawhai khawm, an hung thaw ngam ta a. Chuongchun Thlarau Thienghlim thilthawtheina chun a sukchang a, a sukdanglam a nih ti hi ei hmu thei a. Chuong ang chun Pathien thuhril khawm ni sien la, Pathien inpakna hla pawl amanih, solo amanih khawm lo ni sien la, Thlarau Thienghlimin a thilthawtheinain a sukchang a, a sukdanglam naw a ni chun, chuonga khawm chun tulai ṭawng tak lem chun a rau naw taluo e, a hring naw, a ṭawl ei tihai hi a hung ni hlak a nih. Chuleiin chun Pentecost nia Thlarau Thienghlim sukchangtu le sukdanglamtu, sukhningtu Thlarau thilthawtheina kha kha vawisun ni hin a la um zing a ni ti chu ei hmu a nih. Thlarau Thienghlim sinthawna a ṭhang naw chun mihriemhaiin, "Thaw ro, program siem ei ta, hlim takin zuk lam ei tiu, inhawi takin hun zuk hmang ei tiu," ti el kha a thei naw nih. Ri thlipui anga Thlarau Thienghlimin a mi pawl a, a mi sukchang a, a mi sukhning hi a lo poimaw em em el chu a ni nih. Thlarau Thienghlim chu. Chuleiin chun vawisun ni hin ringtuhaiin Thlarau Thienghlim, Thlarau hi chang vieu eltu dinghai ei nih ti hi ei ngaituona, ei lungrila um sa sien la, ei hei nuom bawk a nih. A dawt nawka ding chun ṭawng dangin an ṭawng ta a, a ti. Mani piengpui ṭawng angin an hriet a. Mi ṭhenkhat chun ieng leia hieng ang ṭawng hriet lohai dam annawleh ṭawng danghai dam hi Thlarau Thienghlim hin a hung kengkaw sa reng reng am a ni aw an ti dam a um hlak, question a um rap hlak a nih. Mi thiemhai chun kha hma khan ṭawng khat hmang vawng an ni a. Tuilet zo khan, Noa hun laia tuilet zo khan, Noa le a nauhai le a sunghai, mi pariethai khan khawvel thar an hung hluo a. An chapo ta em em el a, Sinar tlanga chun Babel in insang bawl dingin an inbuotsai ta a. Chu Babel in insang bawl dinga an inbuotsai chu nasa takin an bawl an thaw mup mup ta a. Anni chun chapo takin vantawng rak khawpa bawl dingin an inbuotsai a. Chu chu Pathienin a hriet chun an chapona le Pathien ṭhang loa thaw thei ni ang ila an inngaina kha Pathien lung a awi ta naw a, Pathien lung a sen a, chuongchun Pathien lungsen chun ṭawng dangin an ṭawngtir vawng ta a, an ṭawnghai inhre paw ta loin ṭawng dang sengin an ṭawngtir a. Kha va tubo kha mi hung pe ta an ti chun ṭhenkhathai khan an hriet ta ṭhak naw a. Cement kha mi hung pe ta u an ti khawmin an hriet ṭhak ta naw a. Thingatna kha mi hung pe tu an ti khawmin an hriet ta naw a. Chuong chun buoi em emin Babel in insang bawl dinga an inbuotsaina chu ṭawng danghaiin an ṭawng ta leiin sin khawm thaw thei ta loin chuong ang chun an um a nih ti chanchin ei hriet a. An chapona leiin khawvela hin ṭawng tam tak el a pieng pha ta a, ṭawng 6000, ṭawng 7000 lai hi lel hi khawvela hin Babel in insang bawla inthawk khan ṭawng dang dang hi a lo suok a nih, a suok ṭanna nih mithiemhai chun an lo ti a nih. Pentecost nia Thlarau Thienghlim a hung tlungin ṭawng danghaiin an ṭawng a, mani ṭawng ang charin an hriet vawng hi hriet theina hi inpumkhatna a nih. Mani ṭawng angin an hriet vawng a, inpumkhat takin an um dang, an um vawng a, hmun dang danga um ni hai sien la khawm hi hi tak el hi ṭawng an inhriet paw a, inpumkhata an umna hi Babel in insang thungletna a nih an ti hiel a nih. Chuongchun Thlarau Thienghlim thilthawtheina hi a ropui em em el a nih. A dawta hei hril nawk inla, lei mei angin a ti a. Lei mei angin a ti tak el hi, lei chu mei angin an insem a, chuongchun an renga chunga chun a chuong ta seng el a. Jakob zieka khan ei hmu a, lei hi iengtin am a ti a, lei hi sawl hlum, vai ngam thei lo, um ṭawk ṭawk thei lo, tiin a lo ziek a. Amiruokchu vai ngam thei lo, lo ni sien la khawm, Thlarau Thienghlim a hung tlung a, hi taka hin mei angin Thlarau Thienghlim chu an sem a, a ti a. Mithiemhaiin hi khawm hi Pentecost ni ruok khan chu lei thar an hung nei a, ṭawng tharhai an hung nei a, chuongchun nun thar an hung nei a, an hung danglam ta a, thudik chau an lei an baua suok dingin chuongchun an hrilhai dam a hung ni ta pei a, thutak chau hrilna dingin Thlarauin a ser a nih an ti a nih. Iemani ti le Pentecost nia khan Thlarau Thienghlim hi lei mei sep anga a hung inlang, an chunga a chuong seng a, mithiemhai chun lei thar, ṭawngkam thar, nun thar an neina tak el hi Thlarau Thienghlim thilthawtheina a nih. Chu chu a ropui em em el, khel khawm hril thei ta lo dinga lei thar an neina a nih an ti a nih. Chu chu a hlu em em el a nih. Pentecost nia Thlarau Thienghlim peka um hi vawisun nia ringtuhai ta ding hin a hluin a ropui em em. A le Thlarau Thienghlim thilpek a hung tlung khan, Thlarau Thienghlim mi tin chunga buka hung umin iengtin am an um a, an suol chu sun anga nain an um ta a, an suol chu sun anga nain a sin thaw hmasa chu hi hi a nih. Thlarau Thienghlimin sin a thaw hmasa tak chu suol inhrietna. Suol inhrietna hi tulai ringtu nuna ding khawmin a poimawina ṭul em em el a. mani suolna inhriet hi an tak em em el. Mihai suolna dam va hriet hi a awlsam em em a. Pentecost ni ruok chun Thlarau Thienghlim a hung tlung a, mi tin chunga bukin a hung umin, an suol chu sun anga nain an hriet a nih ti ei hmu thei a nih. Suol sim an nuom a. Chuongchun, an hringnun tharin an nei ta a, sim ding ka va hau de aw, tiin an nina le an ngirhmunhai an inhriet suok a. Iengtin am thaw tang ka ta, Lalpa ta dingin iengtin am thil ṭha thaw thei ka ta, tiin an ngaituoin an zawng a, chu chu an lungril a hung ni ta. Suol inhrehai chun simna a hung ra suok a nih. An suol ziehai inman suokin, inhre suokin, chutaka inthok chun Lalpa ta dinga rawngbawlna khawm ni sien la, an lo thaw zo naw ziehai dam inhrein chuongchun suol simna an nei a nih ti ei hmu thei bawk a nih. A dawt nawka ding chun Thlarau Thienghlim chu nghak pei ding a nih. Thlarau Thienghlim ei chang, ei dawng theina ding chun taima taka nghak a, Thlarau Thienghlim hi beisei taka ei um a poimawin a ṭul. Harsatna ei hang nei chang hin, ei hang ṭawngṭai khawmin, ei ṭawngṭaina hi Lalpan a mi nghil am an ta aw tia a re vung vung anga ei ngai chang khawm a um hlak a nih. Thlarau Thienghlim hi nghak pei a ṭul a nih. Ei beidongna le ei harsatnahai khawm beisei taka ei ṭawngṭaina Lalpain a mi dawn nghal naw a lo ni ni khawmin, chutaka chun taima tak le ringum taka Pathien tieng hnai zinga Thlarau Thienghlim chu beisei taka ei nghak a poimawin a ṭul em em el a nih. Mihriemhai hi ei nuom zawng le ei thaw nuom zawng a um pha tan le ei inhmaw taluo hlak lei damin Thlarau Thienghlimin sin a thaw ding angin a thaw hmain eini mihriemin ei ngaituona lungril suongtuonahai zuk hmang rawk el dam hi a lo awlsam hlak a nih. Camp tihai dam, camp zoa hin, iem a ti aw, camp-a lut zo chau a ni a chu, a va dei sawt naw de, ei ti dam hi a um rawp hlak a nih. Chu el chau ni loin, Thlarau Thienghlim ei nghak pei naw tlat hlak lei damin, annawleh mihriemin ei phurna, mihriem phurna inthoka ei zuk nawrelna tak dam hi a lo um hlak a ni nih. Chuongchun ni loin, Thlarau Thienghlim, Pathienin iem a na a hril, ieng thu am a na, annawleh Pathienin a mi hril hi la nghak ka tih tia beisei taka thlirtu ei ni hi a poimawin a ṭul ve em em el a nih. Tulai camp dam, crusade dam ei awr ta, Pathien zarin lawm a um em em, mi tam tak el hartharna malsawmnahai dam ei chang ei dawng pei. Ṭhenkhathai lem hi chu speaker-hai dam hi an thaw inhma taluo am a ni aw zuk ti ding khawpin a um chang a um a, Thlarau Thienghlim ei nghak hman naw a, mihriemin phurnain amanih ei zuk nawr taluo a um hlak amanih, annawleh boruok dam hi ei zuk siem awl taluo am a ni aw ti ding damin a um hlak a nih. Chuongchun ni loin Thlarau Thienghlim thilthawtheina chu chu beisei taka ei nghak fan fan a poimawin a ṭul a nih. Nau a hung pieng, nau pieng ding a hung um a, nau chu a pieng hmain, a hun a la tlung lo deu a dawk met met laiin, zuk keiin zuk pawt el inla, chuongchun chu naute ta ding chun harsatna lien tak el a tlung thei ding a nih. Naute chu a pieng dan chen khawm a piengin fuk naw ding a nih. Chuong ang deu chun, Thlarau Thienghlim thilthawtheina nghak hman loa, mihriemin ei phurna dama ei zuk thaw el pal a ni chun, Thlarau tieng panga pieng suolna dam a hung ni thei ding a nih tihai ngaituo sa a poimawin a ṭul a nih. Kohran hi Thlarau Thienghlim zai ngaia ei fe pei hi a poimawin a ṭul a nih. Mihriem le mihriemin Thlarau Thienghlim hi ei lo le khel el amanih, Thlarau Thienghlim nghak hman loin amanih, Thlarau Thienghlim nghak char chara taima taka, beisei taka Thlarau Thienghlim nghaktuhai chun malsawmna, hlawtlingna, taksa le thlaraua khawm an changin an dawng hlak a nih ti hi vawisun hunin ngaituo thar inla nuom um ka ti a. Thlarau Thienghlim chun a hun a hriet a, Pathien ropuina lungsuokna tak chu Thlarau Thienghlim nghak peia chu Thlarau Thienghlimin sin a thaw pha ta le, chutaka chun Pathien ropui puonglangna le suklangna Pathien thilthaw an lang hlak a nih ti hi vawisun hunin ei ngaituo thar dingin nuom um ka ti em em a. A dawt nawka ding le tawpna taka dingin Thlarau Thienghlim hi ei ralthuom poimaw tak a nih ti hi. Vawisun hunin ieng am a na ringtu nuna thlarau indona rama hin ieng am a na i ralthuom, ieng ang am ralthuomin i lo hmang hlak a ti hai dam hang ngaituo inla. Ringtuhai, ei ralthuom ṭha tak chu Thlarau Thienghlim hi a nih ti hi vawisun hunin ngaituo thar inla nuom um ka ti a. Lal David khawmin Goliath le indo dinga an buotsaina hin, iem a na a beisei tak, iem a na a ralthuom a sawng tak el chu khawvel ralthuomhai ni loin Pathien ralthuom kha an nghatna le, chu chu Pathien ralthuom chu an thuomna a nih ti hi ei hmu thei le, ei hmu thei a. Chuleiin chun a sawng taphawt chun Krista chu sawng raw se. Thlarau tieng pang, Isu Krista tieng pang, Pathien tieng pang amanih sawng nawtuhai chu hi khawvela hin, indona rama hin hnena chang loin a tlawm lem an ni hlak ding a nih ti hi vawisun hun hin ngaituo khawp a nih ti hi. Ringtu tam tak khawm hi mani thiemna le varnahai dam, annawleh mani hrietna le theinahai dam, teimakna le felnahai dam, chuonghai chu ralthuoma inthuomtuhai chu Pathienin ṭha ti naw a, Pathienin a lawm naw a, chuonghai chu hi indona hin hnena an chang ngai naw a nih. Thlarau mi nina dam, inhrietna dam hi ralthuoma inthuom anga zuk hmang el dam hi thil inlau um tak el a nih. Chuong ang rawngbawlna chu a hring ngai naw a, Thlarau Thienghlimin a mi inthuom chun thilthawtheina ropui tak el ei changin ei dawng ding a nih. Chuongchun ei hriet nawhai dam hriet tharna dam, annawleh ei ngam nawhai dam ngamna, hnena mi petu a ni ding a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim hi ei laipui, ei puokruk ni sien la, nuom a um em em, ei ralthuom ṭha tak a ni ding a nih. Chuleiin mihriem varna inthuom naw ngei ei tiu a, annawleh ringtuhaiin hi khawvela ei damna ni a, Pathien rama ei rawngbawlna khawm ni sien la, ei senior-na dam, annawleh ei experience-hai dam, hienghai hi ei ralthuom, ei innghatna ni naw sien la, ei ralthuom ding chun Thlarau Thienghlim thilthawtheina a inthuomin, chuong ang chun hi khawvel indona rama hin chu chu ralthuom det tak a nih ti hi hre thar ei tiu a. Chu chu iengtik lai khawma tlathlam loa Thlarau Thienghlim thilthawtheina chel tlattu le Thlarau Thienghlim thilthawtheina ringsana hi khawvel indona rama hin a neka nasa nawk zuola ei khingpui Diebol hi hnea thei tawka rawngbawlna ei fe pei theina dingin Pathienin a thutak a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.